Sou, an häerzlech wëllkomm zu mengem Celeste Speedrun hei um Team Lëtzebuerg Channel. Den éischten hei, mee wahrscheinlech net dee leschten. An jo, den Ufank géif ech einfach mol soen, dass mer direkt starten. So. Fir direkt mal zu erklären, fir wat ech hei sou ronderëm sprangen. Et ass méi schnell, wann een hei sou kleng Bunny Hops, ginn se genannt, mécht. Also wéi an all Spill, all Cutscenes déi ee ka skippe ginn natierlech geskippt. Well mir probéieren hei schnell ze sinn, ganz séier. Do kréie mer och direkt d'Mechan déi Main Mechanic vum Spill gewisen, dat ass den Dash, deen de Vugel eis zou bitchert. An dat war da mol de Prolog, deen nëmmen dat weist am Fong. So, ähm, dann Chapter 1, Forsaken City. Wann ech hei verkacken, resetten ech direkt, well das ziemlech liicht, awer muss trotzdem gutt gemaach ginn. An et ass nach net esou vill Zäit vergaang, dass kee Reset erlaabt ass. Sou, fir direkt mol e bëssen ze erklären, fir wa, also wat esou hei geschitt. Den Dash kann een e bëssen exploiten, an deem Sënn, dass et eng Mechanic gëtt, déi Hyperdash heescht. An déi maachen ech am Fong déi ganz Zäit hei fir sou schnell ronderëm ze, also zum Beispill hei an hei, dat sinn Hyperdashes. Ähm, dat mécht, dass een ähm, ebe sou schnell ass, jo. An dann äh, gëtt et nach äh, Wave Dash, den heiten, dat ass genau dat nämmlecht wéi en Hyperdash, nëmmen dass een en aus der Loft ka performen an déi kann een, scheiss. Déi kann een och einfach déi ganz Zäit, also kann, dat ass egal wéi een, wéi een ee benotzt, kënnt op dat nämmlecht raus. Nëmmen heiansdo muss een e Wave Dash maachen, well e souwisou an der Loft ass, also kann een dat déi ganz Zäit esou hin an hier wiesselen, wéi ee wëll. An och wann ech hei ganz no un enger Mauer sinn, da kann ech, also an där Range vun der Mauer, wann een och grabbe kéint, Da kann een, wann een da rop dasht, kann een e Wall Bounce man an, oh Gott, schwätzen an Speedrun. Dat man ech hei. Geet awer nach. So, ähm, wann ech dann eng Kéier, ähm, Keen Wall Kick maachen, mee dann e Wall Bounce, dann fléien ech eben ganz wäit fort, also no uewen. Sou, war ok. Plus 8, rip. Ja, Super Meat Boy, dat ass halt en Die Retry, gëtt dat meeschtens genannt. Dat heescht, et gëtt net wierklech Enemy, also et gëtt net wierklech Enemies. Dat ass elo hei an Old Side kënnt een Enemy, an et ass eben ëmmer ee One Hit an dann stierft een eben an muss den Raum nei kommen. So, äh, vun der Story hier ass am Fong lo nach net wierklech vill geschitt. Bass halt einfach an déi Forsaken City do gaangen an dann bass de do esou duerchgerannt. Ähm, hei gëtt et scho e bësse méi interessant an dat ass hei direkt, mee leider skippen ech dat mat engem klengen Trick hei. Ähm, wat am Fong lo passéiert wier, ass dass d'Madeline, den Haaptcharakter hier sou, an de Spigel kuckt an dann gesäit et awer eng ganz aner Kreatur. Ähm, an déi gesi mer och gläich nach eng Kéier, well, Spoiler, dat ass eisen Enemy fir elo deen heiten Chapter. An hei ass, waart et schonn op eis. Gëtt vun der Community och Badeline genannt, well et halt den béisen Deel vum Madeline ass, wann een et esou wëll. Ähm, an ja, mir musse lo vun deem fortlafen. Also et geet ebe genau den nämmlechte Pattern, also hannert eis, wéi mir hei dat maachen. Gesäit ee wahrscheinlech. Onschwéier ze erkennen. Da si souguer 3 do, wat et net méi schwéier mécht am Fong. Wann ee souwisou ëmmer nëmmen an eng Richtung geet. Ah ja, äh, déi Dream Blocks hei, déi schwaarz do mat den Stären dran, maachen am Fong nëmmen, dass mäin Dash méi wäit geet. An äh, restore mäin Dash. Gesäit een nach heiansdo, dass ech, ähm, also hei sinn och ganz wichteg äh, d'Screen Transitions. Äh, du, de Momentum geet, gëtt nämlech äh, gesaved während enger Screen Tran äh, Transition. An dann deemno wéi wat an deem Raum dono geschitt, ass et eben zum Virdeel, wann een weess, wat een do mécht. Hei ass einfach nëmmen Hyperdash, Hyperdash déi ganze Zäit. Äh, wat fir eng Zäit krut ech iwwerhaapt? Ah, geht. Äh, Speedrunnen a Schwätzen ass nach eng Kéier ganz anescht, ass wéi wann ee sech wierklech nëmmen op de Gameplay konzentréiert. Dowéinst ginn ech net mol aus, dass do mega gutt gëtt, mee Consistency geet op jidde Fall äh, gëtt verstäerkt, verbessert. Okay. Okay, lo kënnt Celestial, also nodeems mer eis ja sou hallef bekämpft hunn, soen ech lo mol, obwuel Badeline einfach net méi wollt, äh, gi mer lo an den Celestial Resort, wou mer och en NPC begéinen, deen och e bësse an iergendenger Weis béis ass. Da brauche mer den Schlësselen Fenster fir Dieren opzemaachen. So. Ähm. Und zwar ass et esou, dass hei an deem heiten Hotel ass en Geescht, de Mister Oshiro, äh, dee wëll ähm, net op äh, säin Hotel net opginn. An en huet awer och net wierklech Ahnung sou wat e soll maachen, well et ass einfach keen deen a säin Hotel kënnt. An hei ass en, dee schwieft hei ronderëm. Äh, a gläich gesi mer wat passéiert. Hei muss een all déi Switches hei, fir dass eng Kéier Ding Dong geet. An den Hond eng Kéier bellt. Ups. Ah, déi Juweler, déi restoren och eis Dashes an der Loft. So, a lo gesi mer hei. Äh, hei ass e bëssen eng a big mess, sou wéi och deen heiten Deel vun deem heiten Chapter heescht. Ähm, well den Archero huet e bësse Problemer seng Saachen ze verstauen a weess och net wierklech wéi een domadder ëmgoe soll. An hei kënnt déi bescht Musek aus dem ganze Spill, och wann dat ganzt Spill einfach gutt Musek huet. Ähm, an zwar ass elo 3 Weeër ass elo eisen eis de Chapter elo op äh, elo opgedeelt. An ech sinn elo eben an den ënneschte gaangen, well een dann. Dono méi séier bei deen aneren ass. Hei ass e klenge Skip, wou een am Fong, dat gëtt Spike Jump genannt, mee et et geet een am Fong, mécht een den Jump vun der Mauer, deen déi hanner, also déi hannert de Spike souzesoen ass. An jo, Wall Jump do. Dat funktionéiert, well d'Spikes an deem heite Spill esou programméiert sinn, dass de muss an déi géigegesat Richtung vun der géigesat gesater Richtung muss kommen, fir dass de iwwerhaapt getraff gëss. A well een jo do vun der Säit kënnt, an déi se selwer geriicht sinn, net getraff. Hei muss een eben déi 3 Switches hei, also zwee hunn ech jo lo schonn. Et gesäit een eben och hei, do sinn guer keng Boxen an och keng Bicher méi do, do sinn nëmmen nach esou Dicher do. An déi musse mer lo och fortraumen, well mir eis jo entscheet hunn, dem Oshiro ze hëllefen. So, mir gehollef. Da ass alles fortgeräumt. Lo gi mer nach eng Kéier oh, wéi et dem Här geet. Ech hu keng Ahnung, wat den Här eis hei seet, mee et geet op jidde Fall weider. Das Death Cycles sinn iwwregens och anescht wéi wann een dann net gestuerwen ass, wann een einfach sou ran an de Raum kënnt vun enger Transition. Dat heescht heiansdo muss een do sech upassen wann een géif stierwen, wat am Fong net gutt ass. An hei Perfekt. Hei mécht een express sech ëmbréngen, fir dass een se eben erëm um Ufank vum Déngens ass. An déi 4 Hyper-Dashes hannerteneen sinn am Fong zimmlech schwéier. Déi kritt een net direkt hin, well een heiansdo och en Jump Dash mécht amplaz en Hyper Dash, déi natierlech net esou wäit ginn. An hei kann een duerch ah, wann een net hi géif kréien, kann een duerch d'Cutscene säi Momentum behalen. A lo ass den Oshiro ganz béis an jot eis um Hoteldaach. Ass net schéin. Hei bréngen ech mech ëm, well den Death Cycle méi einfach ass, well een dee méi oft mécht. An et geet méi séier am Fong, well ech do eens ginn. Eemol méi lues ass eemol méi schnell, soen ech dozou. Well ech do léiwer safe spillen, wéi dann op deem längsten Schierm vun deem ganzen Chapter ze stierwen. An dat ass Celestial Resort. Wir sind einfach fortgelaufen vom Oshiro. Mm. Wie sieht, sieht ein Timer? Lel. Was habe ich gemacht? What the hell? Cool. Dat ass e Gold vun 40 Sekonnen. Hä? Ja, ja, 40. Cool. Ähm, Golden Ridge. So, wat gëtt et do? Do gëtt et ganz vill Wand. Awer net net direkt. Also, lo si mer Golden Ridge. Hei ginn et Wolleken bei. vun deenen een muss de Momentum meeschtens benotzen. An hei ass nach eng Kéier déi al Fra, déi och am Prologue scho war. Erzielt eis awer erëm nëmmen, dass mer net gëeegent sinn, fir What the hell? Gëeegent si fir e Bierg ze ersteigen. Awer dat ass elo egal. An hei gesäit Dir schon e bëssen de Wand, deen eis zréckpusht oder an déi richteg Richtung dréckt. Hei kann een e klenge Skip maachen. An Energie kréien. Ah, nice. Hei muss een richteg timen fir en extended Jump Dash hinzekréien. Äh, Dash Jump hinzekréien. Mam Momentum vun den Wolleken. An hei gi mer eng Kéier an d'Spikes, well et sou schéin ass a bequem. A well d'Hitboxe guer net sou grouss si wéi am Fong de Sprite gemaach ginn ass. An hei kommen nach déi Moving Blocks nach dobäi, déi een ka umaachen an da gi se an déi Richtung. An nach ganz vill Wand a Bubbles, aus deenen ee sech eraus ka schéissen. Hei gesäit een nach eng Kéier de Momentum, deen een domadder mat, mat kann huelen. Sou, ab elo gëtt et schonn e bësse méi schwéier hei mam Wand. Also de Wand ass méi staark. An dat beméit een nach zimmlech hefteg an de Steierungen. Fällt alles méi schwéier. Ass och komplett nach hanne gedréckt. An lo kommen nach Schnéibäll, war och ëmmer wéi mol Schnéibäll do sinn. An déi ginn ëmmer op déi Héicht, wou ee grad ass, geschoss. Oh, okay, lucky. Ah ja, zu Lucky an dem Spill gëtt et keen eenzegen RNG. Dowéinst gëtt et am Fong kee Lucky hei, et gëtt nëmme Skill. Dowéinst stierwen ech och grad. Hei gesäit een nach eng Kéier, wann ech et hikréien, de Wall Bounce, ja, do ass de Wall Bounce, dee mer erméiglecht do eng Cloud komplett ze skippen. An dann wär dat mat Golden Ridge. Okay, e bëssen Zäit verluer. Ech sinn och e bëssen ze oft gestuerwen, hunn ech d'Gefill. Nee, et schellt net. Das ist Spiel. So, Mirror Temple. Äh, hei gëtt elo e bëssen d'Story bësse komesch. Ähm, ah ja, ech hunn guer net gesot, de Theo, deen een elo hei kuerz an der Cutscene gesäit, deen doten, deen do steet, deen ech elo skippen. Ähm, hien ass een, deen een um Wee fir erop op den Bierg begéint. An et gesäit een en an bal all Chapter, mengen ech, an hien ass einfach do. Ähm. An hei an dem Mirror Temple geschitt dann e bësse méi spéit. Musse mer hie retten. Da muss man e puer Keys sammelen. An hei gesi mer schon den Tio war do am Spigel gefaangen. So. Op der anerer Säit vum Spigel, soe mer lo mol. An hei sinn och äh, déi Bléck, déi sech bewegen, wann een dasht. An déi rout sinn am Fong, äh, déi rout Bubbles hei sinn am Fong genau dat nämmlecht wéi déi äh, türkis am Golden Ridge. Nëmmen dass se méi wäit ginn. Also nonstop, ausser wann eben was an de Wee kënnt. Oder wann ee rausdasht. So, da kënnt eng Zeen, déi ech ni verstan hunn. Mir spillen elo net Madeline, mee mir spillen Seeker. War och ëmmer. Hefteg um Halluzinéieren a sou. Hallo? Sou, Madeline stierft. Vun eis selwer. An ass elo erëm wakereg. An gesäit erëm Madeline. Wat eis wahrscheinlech grad iergendwéi iwwerzeege wëll, dass mir da eppes net kënnen oder sou. A mir skippen dat einfach. An hei gesäit een och schon de Géigner vun vun dësem Chapter. Nämlech d'Seeker. Oh, Verfeeler. Déi ëmmer ja, ëmbréngen. Ëmmer op eis chargen, wann se eis gesinn. Mee et kann een se och zu sengem Virdeel notzen, wann ech et hikritt hätt. Kann een nämlech genau do an deen Déngens do schieben. Oder hei benotze mer fir dass en do uewen dat aktivéiert, well déi kënnen dat och aktivéieren. So, da gucken wir um den Spiegel. So, in irgendetwas. Dann gehen wir weiter. So, äh, lo kommen wir zu engem von denen gréisste Skips an dem ganzen Spiel. Huet meng ech kee besonneschen Numm, ausser vläicht Mirror Temple Skip oder sou. An domadder hu mer grad 3 Minutte gesaved mat deem enge Sprong. Hei musse mer och de Seeker benotzen oder ëmbréngen an direkt retryen, well et soss net geet. So, a lo gesi mer schonn hei déi Aen, déi. De Kristall kucken, dat ass nämlech de Theo, deen hei agespaart ass. A mir mussen hie lo retten. An et sinn natierlech erëm Seeker, déi eis wëllen de Wee versperren. Mir probéiere mat Fast Movement mam Theo, dee mer ëmmer sou virun eis geheien an dann no dashen, dass mer hei schnell duerchkommen. Hallo? Hä? Stung ech do net drop? Hier kann auch durch Spikes nicht so wie mir. Oh Gott. Da kommen Wellen. Hier soll man fortdrecken. Wenn die Kristall gegen den A geheilt, dann lässt das Theo befreit. Immer nicht. Ist gut. So. Reflection. Hei komme rëm komplett aner Mechanics an d'Spill. An dat ass eng Kéier, esou wéi elo gläich gesäit, déi Fieder hei, an déi ee sech transforméiert an dann erëmfléie kann. Fir eng gewëssen Zäit. An d'Fiederen, déi an enger Blos sinn, muss ee mat engem Dash huelen, an soss kann einfach se rasprangen an dann huet een se. An hei si mer elo an engem Dschungel-Dingens. An hei sinn déi Kevin Blocks hei. Wann ee géint eng Säit vun deenen dasht, ginn se un, also Base, wat och ëmmer. An dann chargen se an déi Richtung. A maache geil Geräischer. Déi gi Kevin Blocks genannt, well deen deen déi Geräisch gemaach huet vun de Blocks heescht Kevin. Hei maache mer Neutral Jumps, déi am Fong net benotzt ginn an engem Casual Run, well een net weess, dass dat geet. Ähm, déi maachen, dass mer, obwuel mer einfach nëmme Wall jumpen, dass mer trotzdem rop ginn. Hei benotzt een de Momentum vun der an vum anere Raum, mee ech hunn net richteg hikritt. Hei gesäit ee gutt Transaction matgeholl, äh Transition matgeholl. Fir nach Momentum ze hunn. Geet zwar och am Déngens selwer, mee esou spuert een nach e puer Millisekannen. An hei kommen déi Bau äh, déi Bumperen an d'Spill. Äh, an déi Richtung vun deen se beréiert, gëtt een esou fortgebumpt. Ech menge Bumper ass verständlech. gesi mer schonn, dass iergendeppes falsch ass. Ja, zum Beispill deen Doud, deen ass falsch. Dee soll net do sinn. An hei bekämpfe mer eis selwer souzesoen. An engem Fight, wou een einfach nëmmen den Dénges muss beréieren an hatt schéisst mat Bäll op eis. Da heiansdo och en Laser. Zum Beispill elo. Mee mir loossen et net dozou kommen. Net ëmmer. Aua. Oh mein Gott. What? Wat maan ech hei? Dat ass e ganz schlechte Reflection. Scho vill ze oft gestuerwen. Mein Gott. An hei hu mer eben elo. Badeline besiegt oder op eis Säit kritt. Do hu mer nämlech zwee Dashes an eis Hoer sinn och elo rosa wa mer nach zwee Dashes hunn a rout wa mer eben nëmmen een hunn, sou wéi virdrun och. An elo ass hatt op eiser Säit a geheit eis op. A mir hunn e schlechten. Reflection. Ja. Minus 29. Okay. 19 Mol gestuerwen an war nach net sou komplett schlecht. Okay, leschten Chapter. Summit. Also ganz d'Spëtzt vum Bierg. An lo gesäit een och, mir si lo ganz äh, also eben rem ganz um Ufank am Fong, well dat bemierkt een och gleich. Mein Gott. Lo bemerkt een et nach net, mee mir sinn eben lo op um 0 Meter Mark. Lo gleich weess ee wat abgeet. E bësse méi. Hei kommen elo och keng nei Mechanics iergendwéi, ausser dass eben d'Badliners meeschtens op deem leschte Screen hëlleft eben esou erop ze kommen an hei ass der erop. An hei si mer elo bei 500 Meter an villäicht erkennt een et, gesäit e bësse sou aus wéi Forsaken City an déi nämmlecht Mechanics ginn nach benotzt, nëmmen Dass een do zwee Dashes dach vill méi maache kann. Mat deenen Eck déi äh, ausgeléist gi wann een drop geet. Och de Momentum muss mathuelen. Déi Äis, also ech soe lo mol Äis, hä? Et gëtt keen Äis. Déi Bléck do, déi falen am Fong erof, wann een se grabt oder Dingens beréiert. Mee mir skippen déi einfach, mir halen se net mol un. Na, brauch ech net. Net de beschte Summit bis elo. Hallo, 1000 Meter gesäit aus wéi äh, Oldzeit. Mat den G-Blocks rëm. Nëmmen dass een duerch déi och elo déi zwee Dashes zréckkritt. Ups. Dem heite Raum well een net stierwen. Mm. Leeft. Mega onnéideg. Muss mein PB war en ziemlich guten Summit. Dat heescht, wann ech lo also éischter wäert wahrscheinlich éischter méi lues sinn, wann ech schon den Ufank lo schon esou maachen. Ah. Also wann, da verléieren ech éischter Zäit. Weil dann vill Time Save do ass. Hm. Ich hab wahrscheinlich schon méi wie 20 Sekunden da schon verschwendet. Lo kann een hei d'Skips probéieren, mee déi maachen et nach méi knapp, also léiwer net. Hä? Okay. Verstehe nicht Spiel. Ist gut. So, lo muss gejolot ginn. Sonst gëtt dat guer näischt. Siwe Minutte si mer schonn. Gott. Mhm. Nee. Yep. Do the run. I can pixel perfect skip. Wou een do zwee Bike Jumps, wéi se jo genannt ginn, mécht. Ah, scheiß. Boah, skip. Never mind. Und bei dem heiten Raum verrecken kann ich am Anfang abgehen. Wann ech do nämlech dout gi sinn ech erëm ganz um Ufank. So, 9 Minutten. Aua, aua. Hei benutze ich nach die ganze Zeit hei der Wall Bounce, den gesäit hei. Hei ass en Trick, den ich réischt seit 3 Deeg oder sou kann, mee gotta YOLO it an das natürlich direkt gaang. Da kommen eben die Flaggen, die op 30 opgedeelt sinn. Wir sind bei 21. An könnt ihr roden, was bei eent passéiert. Och de Wand dee dréckt lo vun uewe rof an lo ebe vun ënne rop. An dat kann ee also an der Steuerung mécht dat vill Ënnerscheed. Also vill méi floaty ënnerwee. So, lo gleich kommen wir bei die zwee Flags bei 14 an 13 sinn die eklest Flaggen die et gëtt. Okay, déi ass schon mal bestan. Allo 13 ist net ëmsoss eng Ongléckszuel. Problem hei ass, dass een vun der heiten Dingens net perfekto aligned gëtt, awer ech krut hin. E klengen Trick, den ech net hikréien. An do erkennt een nach um Timer, dass et kee PB gëtt, dee grad bei 42, 55 läit. Wa mer lo réischt bei 7 sinn, gesäit et schlecht aus. Hei ass et egal ob een déi Flagg hëlt, wann een hei géif stierwen, géif een trotzdem bei 5 landen. De PB. Weist mer awer zimmlech gutt, dass ech awer och wann ee muss dobäi schwätzen an alles, also net komplett nëmme konzentréiert op dat wat ee grad dréckt, eng consistent 43 ka kréien, also 43, 44 ongeféier. Kann Credits lafe loossen. wéi à chaud op en zweete Run. Muss jo net ëmmer nëmme bei engem bleiwen. A well ech lo virdru sou vill erzielt hunn, also erkläert hunn, nee elo e bësse manner schwätzen an sech éischter op de Gameplay fokusséieren. Sou. Zweete Run. Hört sech gutt un. Okay. Ähm, dat ass, dat kann ech lo net erklären. Gesinn. Spill funktioniert iwwerens mat engem Autosplitter, dat heescht ech muss guer net splitten. Dat seet den Frame Perfect Splits, also wéi se wierklech genau, da muss een net drun denken. Dat ass zimmlech praktesch, net esou wéi zum Beispill bei Odyssey, wou een ëmmer selwer muss splitten oder, also elo a mengem Fall bei mir Odyssey, wat ech e bëssen nerveg fannen. Dat doten ass den Gold Prologue. Eng Sekonn hunn ech dat einfach gemaach. Kann een am Fong net wierklech vill nach besser man. Awer kee Reset méi. Schon net. Wollt bal never mind soen. Ah. Nëmmen, oh mein Gott. Dat war schlecht, schlecht. Wat hunn ech dann iwwerhaapt? Okay, keng Ahnung. Zwee Deaths. Hä? Okay. Oh mein Gott. Déi kann en Gold ginn. An de Splits vielleicht. Zwee Deaths. Geht aber. Okay. 13 ass okay. Ech kann en dach. Hat den doch 10 Joer net méi erfüllt. Nëmmen deene Beschten. Alle von denen Spikes. Sind schon richtig gespurt. Wat? Ja, ech ginn nach eng Kéier erof extra fir mech treffen ze loossen, bitte. Gott. Wendy. Viel zu oft gestorben. Tempel. Schlëssel, mee och net. Extra lang warten daneben. Wéi onnéideg. Gëtt ëmmer méi lästeg. Oh mein Gott. An 10 Sekunden. Hei. Ah, mein Gott. An 10 Sekunden. Brauch nëmme elo eng Sekonn. Geet dat? What? Krank. Krank Skill. Oh Gott. Mmh. Lecker. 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 Wahnsinn. Ich bin zu oft gestorben. Den ganzen. Aber den Skip dann nicht integrieren. Also rein. Marsch. Oder funktioniert Koordination von hier an Fanger von dem Geil. What the hell? PPB mehr ist die gerade mal bei 7. So, war so gebastelt. Eent, 3, 3, 7. Rip. Choke des Todes. So, dat war et awer dann. Dat muss een sech net méi ginn, sou Chokes. Mee mindestens consistent sub 45 ass schon mol gutt. A méi kann ech dozou am Fong och net soen. Ausser dass ech bei Summit plus eng Minutt 46 gemaach hunn. An 300 Meter, 3000 Meter waren och waren 20 Sekunde verluer. Hm. Naja. Ähm, merci fir d'Nokucken. An wahrscheinlech bis nächste Kéier. Ciao.